Majida namaGrootman, umfana futhi Mkhize weDurban City neOrlando Pirates bahlanganiswa. Last week Orlando Pirates benthe i-developer uChristian Derbyshire for le position e-1. Ngoku kuvela umfana futhi Mkhize andothukanga. Ekupheleni kwale video kaMkhize neOrlando Pirates nawe uzayiva i-taste. Mbekezeli Mbokazi, left central defender Orlando Pirates iyavaya imkile phofu ayizophinde ibuye ngoku. Last week benenzile i-video Orlando Pirates i-youngster edlala ki-DDC yayo uChristian Derbyshire kuseyomthanda naye kuseyi-option Orlando Pirates developer for yona kula position, but clearly ngoku sey-Pirates iyabona uba enye option efuneka ibe nayo funeka isayine i-ready made for la left central defensive position engu-plug and play compared to amanye amajita akhoyo phana o-Olisanda oThabiso Sesane, amajita angadlale for 6 to 8 months. Pirates apha bafethu ikhompithela uwina i-league, so yi-risk yoba mawudiphende kwi-central defenders ezingakhange zidlale for 6 to 8 months for uba zireplace uMbokazi. Le out yomfana futhi Mkhize idlale 17 games already kule season, so umjita uzofika be-ready made be-plug and play Orlando Pirates. Singalibali usupport i-channel bafethu, ushaye u-like okanye if yaqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwezi grand ushaye usubscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu mojo. Lo way ihlisa i-pressure kula light isoka i-DDC uChristian Derbyshire. Umkhize uzobenefita i-team plus nala light bama light might develop in less pressure. Umkhize usimila to uMbokazi naye ukhaba nge-left idlala ku-central defense ayikho tholi kangako umjita medium height and then unamandla ayibona uba selena inayo physical power lena very similar to uMbokazi. Umjita ina 27 and i-peak ye-career ke leyo awusafunda ibhola uya-understanda ibhola i-27. Umjita waqala i-Golden Arrows reserves ki-DDC i-Golden Arrows wahamba wake iThongathi Motsepe Foundation Championship yazi basela league yamlola yamdeveloper umuntu wasuka pha wake Royal Eagles, wasuka pha ke uThongathi wake Royal Eagles, from Eagles wake amaZulu, and then ngoku last season umjita wapopa iDurban City Motsepe Foundation Championship and then wanyuka nayo ulapha kuBetho Premiership udlala every game for Durban City, 2 goals in 17 games. Xa ifika Orlando Pirates akazolaqaza umuntu orating ngelo hlobo akazolaqaza Orlando Pirates. Why Pirates zofuna i-central defender bekhona oSesane noNdana oXoki Ismoko i-left central defender umuntu ukhaba nge-left, and so explain ba why thini i-modern football ibaluleke kangaka i-left central defender and thini uMkhize i-attack kuthiwa Orlando Pirates. Left central defender number 1 zi-tactical reasons. Xa ubambe ibhola central defense ukhaba nge-left i-passing angles zakho zi-grand, uyakwazi uprogressa ibhola lula nge-full back yenu. I-passing angle le-grand for uba kuse-advance ibhola to i-left back yakho kuseyibhomba i-attackayo forward. Naxa upreswa iyakunceda lawo because kuseyibhola i-protected ba kusejonga uyakwazi kuseyimova ngapha kuseyupasa, whereas awukwazi uprotecta grand xa ukhaba nge-right for uba kusejonga xa upreswa, whereas kusenge-left foot uyakwazi kuseyipasela grand. And number 2, xa uswitcha ibhola to i-right winger i-accuracy uspanisa nge-left uyakwazi kuseyuyithola grand na-right winger, and kusejonga Pirates inoTshepang Moremi pha abangcolileyo i-right wing, so kuseyafuna umuntu kusezokwazi uba accurate for ngeza bhola, whereas if ukhaba nge-right awukwazi umthola grand umjita nge-accuracy. And then ngoku le i-right center back yona iseyakwazi kuseyuthola apolice okanye Mofokeng ngebhola ngeza bhola kusezi-accurate nge-right, but wena kufuneka for uba kusewuthole easy out, so ibalulekile central defender ekhaba nge-left iyakunceda against i-press and kusewugcine ibhola and kusewukwazi uprogressa iplay ubuild up neplay. Le report kamfana futhi Mkhize yenza isense and umjita uproven kwiBetho Premiership akasuka kwenye league oba kusejonga sake simbone uba uzokwazi kusewufitana kwiBetho Premiership. Orlando Pirates i-clever for uba ikwazi usayina umuntu oBetho Premiership proven esedlale 17 games already kule season apha kule league. Ayo league odlala futhi le kuyanyiwa apha kule league ubuze uNkanyiso Shinga we-Kaizer Chiefs. Enye into ezonceda Orlando Pirates apha kule deal, Orlando Pirates Durban City inayo business history sesukwenza i-business deals, lo way iyathetha ibholeni bafethu. Durban City ngoba ise-Maritzburg City isene-ownership eyi-1 mos. uFarouk Kadouda uyakwazi ukwenza ibhizinesi Orlando Pirates, Richard Ofori, Siphe Sihle-Ndlovu, Fortune Makaringe, Bandile Shandu. Orlando Pirates ikiposition egremba ingamthola umfana futhi Mkhize, so zikhona na ezinye options. Mkhize ayinoba nguye yedwa i-left central defender kwiBetho Premiership. Orlando Pirates nayo as like any other club xa ukhangela iplayer funeka ube nayo option A, option B, option C, because ibhola ihamba nge-negotiations into odibene nee-contracts. Ningavumelana club to club but kuseyiplayer ingavumi okanye i-agent ingavumi okanye umzali ingavumi, ii-deals zebhola azikho easy, ziyakwazi kusezivele zichithakale. That's why clubs ziba no-option A, option B, option C. Make sijonga phaa kwiBetho Premiership zeziphi ezinye i-left sided central defenders Orlando Pirates engazijonga if uMkhize ayimfumana okanye kuseyingafumana na enye option ebetter than uMkhize.
iDurban City by the way inayo i-replacement should ba avaye uMkhize. Ikhona i-left sided central defender phaa ikhaba nge-left nguLiam de Kock isuka iStellenbosch umjida. I think i-loan okanye permanent move from iStellenbosch, but uLiam linxele naye ude Kock. So yenye ireason le Durban City ngathi okay ungake iPirates mfethu sinayo uLiam de Kock. Liam de Kock phakama mfowethu xesha lifikile. Siqale kwiSundowns ukhona i-left footer central defense Musa Lebusa. Nithini mabhakaniya? I-contract yakhe iyaphela at the end of the season. Una 33 Sundowns akadlala regular. Sundowns I don't think izamnika i-contract entsha. Xa senicinga mna iParis andiqondi uba iParis izamgowela umjida, but you never know, ibhola ayinanyani, iChelsea isidudla. Next Kaizer Chiefs Fabian McCarthy noRushwin Dotley. Paris ngabafumana ayizukwenzeka loo nto. Next club apha Siwelele FC. Siwelele FC uSiyabonga Ndebele. Quality Grand umjida. Seki EJ Grand 21 enenaye la ice block yambomba za ice block fana nombokazi. And then ngucoach CM ayisamdlalisa umjida. Orlando Pirates nansi option uSiyabonga Ndebele weSiwelele FC. Next club Golden Arrows. Ikhona i-left central defender apha Themba Manchiane. Na 29 mature footballer 29. So ke Free State Stars before Golden Arrows. So umjida hungry for a big time, high level, big clubs. As a players zukunika equality ne-hard work ne-commitment players nje ya. Udlale 10 games kule season, ucoachwa i-coach eGrand uManqoba Mnqithi. So Orlando Pirates nayo ngaba i-option leyo Manchiyane. Ikhona nenye Golden Arrows Ntando Yenkosi Mabasa. AJ Grant 21. Ufika this season Golden Arrows so Wanderers FC. Option still. Why I say option still nayo umjida? Jonga uLebone CM ngoku. I-starter salwana Pirates center back ayintswembu leya out isuka ku-TS Galaxy, but TS Galaxy umjida bengeyo regular tu engathi benqonqoza nje ki-first team, otherwise beyi-DDC player. Jonga uphi ngoku first choice salwana Pirates ayintswembu. So uyadependa nyanyani bafithu kwi-coaching plus ne-plan. Sipho Chayine nanko omnye naye wayi-third kwenye second choice kiChippa United. Jonga ngoku bafana international uye Morocco ngo. Sekukhune andibone option nesibone ngamaZulu. Izobande le video seke club ezininzi kangaka safanele nizijongile ku-YouTube akazifuni iivideo zinde kakhulu. Uyawuthatha imini yonke yoku-uploada le way. I think mandiphelele apha nje kwi-club ezikwi-top 8 ngo. Apha kwamaZulu option endiyaziyo nguLiam Ben. Usanofika uLiam Ben so akanovaya kwangoku ngamaZulu. Usanosayina i-contract. Ya awukwazi ngathi awukwazi kuse usayina for i-club eziyi-2 ngeke. Ithina lewe but ya uLembheni sanofika amaZulu man ayino make sense oba siyade fika ngoku udlala imatches ezi-3 sevaya, but into zebhola uyazi. But uLiam number 1 okay Tswembu as a left sided central defender at the same time umjida, but ngoku ngamaZulu udlala as central midfield i-DM defensive midfielder. Umntu uNtswembu nyanyani xa ikwazi udlala i-back central defense aphinde adlale nase-mid. uLiam phinde khame ngenxele. Maybe next season Orlando Pirates if uLiam yaziprova ngamaZulu uba useUntswembu yenza la yenza Cape Town Spurs yenza ngamaZulu, Orlando Pirates ingamjonga xa kuphela isizini ngoJune July. So yaba fit Orlando Pirates izawuthini, izagowela uMkhize noba kanjani okanye sizojonga ezinye options endithethe ngazo apha kule video sizobona amajida. Isource yala report anotsho uba ngu-number 1 wam eSouth Africa. Sayazi sonke uba ngubani top shayela sayazi sonke uba ngubani top shayela ze-reporters eSouth Africa, but lena isuka ku-The Citizen. uThe Citizen ayinguye caba okay ajonga ndiyayitrust 100%, but esi story sinikisa umdla mna ndinomdla kuso esi story. Otherwise andithi excel lewe imove enzekayo. I-fake news andifuni uzibona bafethu apha kule channel, andifuni wedibene ne-fake news apha kule channel. So esi story esenza esinika mna umdla. Singalibali support i-channel bafethu, ushaye u-like okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwezi grand ushaye usubscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Mocho.